selesai ji sayang Tiwan non diametermeter nah nitih sa meter Dinas suhunan Imahu Ar lewak pada suka Kabupaten Sumedang dievakuasi tim pemadam kebakaran Kabupaten Sumedang Praprakprakkan minddah ke neta sayang Tiwan teh mata kawir samalah salah seorang warga kaseret eta Tiwan nalika kandang Nadilaku petugas piken dipindahkan. Tim pemadam kebakaran Kabupaten Sumedang ngaevakuasi sayang tiwan jumbo anu diameter nasa metertinahathati Imah warga Perum kelapa Gading permaai pada suka Kabupaten Sumedang pe Jumaah Kappeting naken Dumasarkan laporan warga petugas ngaevakuasieta sayang tiwan atauwan uka telah tawon pespa make Pak Kaka sapuratinakawawas Spayemprot hama lawon Pe jeng karung. evakuasi di lakonan wanci peting sangangkantiwan tegalaak teing nalika dievakuasiprakprakkan evakuasi luang Sumpikasienun nalika eta sayang tiwan dila reatiwan Anun Rajang turtanyerendsal seorang warga lebah Bitisna Hadeta warga teh ten nepiika tatu parna Nuboga Imah kekara mirenge ayah sayang tiwan di Nasunan Iimana poii jumaah isuk-isuk. nah pas begitu langsung pas dilihat saya lihat ke situ ada batu itu berdiri melihat ke sana pas kebetulan ada sarang tawon itu nah begitu itu langsung laporan ke desa Itunya sarangnya oh sarangnya besar besar sarangnya besar sebesar sangkarman alhamdulillah setelah disemprot ditunggu sampai beberapa menit tawon-tawon vespanya mati gitu di dalam berapa beratnya itu pak perkira perkiraan ini ada 15 kilo pak Tim pemadam semu gejet nalika nyorang evakuasi lantaran liang dina sayang tiwan kawilang rea. Sanajan kitu satu tas tiru jam eta sayang tiwan teh bisa diamankan ku petugas. Eta tiwan anu jumlah namang rebu-rebu teh di karungan jeng sayang sayang na turta berat na tepi kali 15 kilo. Diki Guntara, Bandung TV.